toka wazalendo. Haleluya. None mabra agiye gucuranga uwo mukunga turawutuma IBukavu neza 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 uramugenda niho uruhukira uje gusafisha uvuge ngo mana unejeje imitima yacu numara usafisha IBukavu. Toka wazalendo muzamu ndavuga ngo Mwami Yesu icubahiro n'ikibi cawe muri uyu mugoroba udasanzwe umvikane ubuntu n'imbabazi zawe. Abakuru n'abatoya bateraniye kuza kumva ijambo ryawe bimaze gutambuka ni byinshi byanejeje imitima yacu, ariko turakwinginze kandi n'uyu mugoroba ngo mu mwanya w'ijambo ryawe udushoboze ntaba ari twe duhagaze hano ahubwo humvikane wowe Kristo, kuko ari wowe ushobora byose kumvisha abakomeye n'aboroheje, maze umwuka w'ibyishimo n'umunezero uboneke hano hantu mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe. Mitima yacu iranezerewe kubona duhagaze imbere y'amateraniro tugiye kuvuga ijambo ry'Imana. Imana nihabwe icubahiro. Dushimiye ubuyobozi bwa Gisubizo, mwene data Muhemeri niwe twakomeje kuvugana, baduhaye icizere bakabona ko boduheza agatuti, twarabyishimiye. Imana baheze umugisha. Mwagize neza, jewe agatuti nzanga sengera kubona warakampaye waransubisha. Rero Imana iguheze umugisha. Umuntu asengera icyo ashaka kandi asengera icyo akunda. Ndagasengera kubera kuko mba ngashaka kandi mba numva umutima wanje ubimbatira. Rero mu by'ukuri Imana iguheze umugisha. Mbere yuko tuganira reka tubanze dutambira Imana. Siko bimeze? Nirinze kwiyegereza abantu mu mazina kuko hano hariho abantu benshi nzi no kwama mbavuga nk'indara ziri hano yose niyi no ivuga mu mazina, ariko kubw'impamvu ndabiyegereje cyane cyane abayumbe baturutse mu nce zitandukanye. Abiwacu Nairobi ndababona simbirengagije. Imana baheze umugisha. Abaturutse hano muri Kigali cyangwa se mu zindi ntara ndabiyegereje. None nimutambuke, nimutambuke cyagihe nushavuga nk'abayumbe abantu baje nko kwicara, kandi udatambuka ubu nyine ndamwicaza cyane. Niba uzi kuri umuyumbe ukunda igitaramo ukunda igisirimba imbere, kandi no mu bayumbe habamo abakobwa habamo n'abadamu. Sinzi impamvu bazavuga ikiyumbe ukasanga bamara bakwita umurozi ngo yaye ngo sinaroze. Tiwaroze wanze gutambuka mubera ibintu utazumenya. Ji haguruka, ni wowe koca none kuricara. Tambuke. Mukongomana araririmba indirimbo ivuga ngo Mana unejeje imitima yacu. Yes, kuko muri iyi minsi imitima yacu iranezerewe. Siko bimeze? Gusa n'uyu iki gisirimba turagisirimba tubwira Imana ngo unejeje imitima yacu. Kuba gusa duteranye Imana inejeje imitima yacu. Siko bimeze? Semeni haleluya. Haleluya. Turabiyegereje ba mama pasiteri hariya
icubahiro n'icyanyu Bibiliya ivuga ngo kabiri. Rero turabiyegereje Imana baheze umugisha. None Mabra agiye gucuranga uwo mukunga turawutuma IBukavu neza neza uramugenda niho uruhukira uje gusafisha uvuge ngo Mana unejeje imitima yacu numara usafisha IBukavu zamurira Imana icubahiro. Semeni haleluya haleluya tuzamurira Imana icubahiro. Kofi sinabonye ufite umukutano hano haguruka nituzoba tutaragenda tuzoza hano. Yes. Semeni haleluya Haleluya. Curanga zabakiza ndabizi ko haleluya zimuri maraza kuzitera nyuma y'umukunga. Curanga uririmba iyo ndirimbo nitumara duhudumiye tuze kuganira ijambo ry'Imana. Ariko mumenye aho muwerekeza murahumvishije. haleluya Ayandi makuru. manunejeje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none Mana udukumbushe w'ijuru. Haleluya Yesu. manunejeje imitima yacu Kweli Mana. twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none Mana udukumbushe w'ijuru. ayigufite isezerano Ayigufite isezerano Imana Imana ihoraho ayiguwatorewe ayiguwatore ubukwe umwana w'intama ayigufite isezerano ayigufite isezerano Imana ihoraho Imana ihoraho ayiriwe ayiguwatore ubukwe umwana w'intama ayigufite isezerano ayigufite isezerano Imana ihoraho Imana ihoraho ayiriwe ayiguwatore ubukwe umwana w'intama ayigufite isezerano ayigufite isezerano Imana ihoraho Imana ihoraho ayiguwatorewe ayiguwatore ubukwe tuzamura Imana ikiganza umwana w'intama ayigufite isezerano ayigufite isezerano Imana ihoraho Mana we ayiguwatore ubukwe umwana w'intama ayigufite isezerano ayigufite isezerano Imana ihoraho Imana ihoraho wagezuwe n'ukuri ayiguwatore ubukwe umwana w'intama ayigufite isezerano ayigufite isezerano Imana ihoraho Mana we ayiguwatore ubukwe Imana n'iteraniro umwana w'intama ayigufite isezerano ayigufite isezerano Imana we Imana ihoraho Mana we ayiguwatore ubukwe tubikora tuzamura Imana ikiganza umwana w'intama ayigufite isezerano ayigufite isezerano ayigufite isezerano ayigufite isezerano Imana ihoraho ayiguwatore ubukwe umwana w'intama
Bwana sifiwe. Amen. Kandi ndakoresha umwanya wanje neza uko bawumva. Atukuza. Hallelujah. Mumvisha intego y'umukunga iri. Mwe muretse kwereka ibindi. Mwereko hari. Cyane. Zamureka tugira icyerekezo kimwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ko murumva muri sawa? N'umugati ndawubaha. Naragusengeye kandi cyane. Kandi umwuka ntaza kuja kugatusengeye. Zambisengera neza mwuka kampamiriza kambwira. Ikimenyetso azampeza ijambo nigisha ntatego. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. None agiye gusubiramo imabure turakwiyegereje. Mwuka wera kumanukire. Ubwiza bw'Imana bukomeze bukubeho. Amen. Ejo watugiriye neza cyane. Sinzi usarire mu mbuko ari mu kugira amavuta menshi. Ushake kuko bimeze neza. None tugiye gusubiramo nibiba na ngombwa tugere na hari inyuma. Tubaza binyuma ngo mumeze neza. Muri tayari. Amateraniro azakunda ngo asangirwe. Sino yagira nje nyine ngo nyashobore. Ariko amateraniro azakenera ngo urebe mugenzi wawe kwasa neza. Umwatse y'ikibiriti nawe afatikwa. Undi nawe afatwe, undi nawe afatwe. Nituma tuganira ijambo ry'Imana mwuka yampaye mu mwanya muto. Ni minota 5 no kwigisha kandi c'Imana yashatse kigasohora. Kandi muhemeri twari tubiteguye ameza nk'atandatu. Dusabisha ko tugira ngo nze nkabura gahunda. Kaburaga buri gihe bimwe ngasanga ndi Nairobi hano mfite gahunda. Ariko umunsi wari uyu nguyu. None agiye gusubiramo gucyo. Niba arakayira gatoya gasigaye mukatugabira iminota nk'ibiri tukabyiniremo niba ari na hari ahijya gahari
na hano mu nguni gahari tuyegereza amateraniro nitumara tuganira ijambo ry'Imana curanga zamuka murebe sente ya Imable muyikorere gahunda neza muyizamura ibyuma kugira ngo tuzamurira Imana icubahiro tuzamurira Imana icubahiro Imana ishimwe haleluya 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 twongere kandi amen Bwana sifiwe sana haleluya ni wowe n'umutima wawe mwokumva igitaramo nubyumva muri wowe birakunda nutabyumva wicare nabwo utuzumererwe neza baguha amazu konta bigenze gute araje Yesu senti yagize ikibazo araje umwana w'Imana mube maso we Yes. yes akampamagara mwira wage yo hokadeta bingiwe Konta lava. yes akampamagara mwira wani 14 oh ni wile byoshiwe Tik. pombre de casine Asine vano Bella. tandola Bini. ribanda Yes. kine sumbre de casi haleluya ay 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 zatunganye Bella sana. tutangeza haleluya zaba kizari tanga haleluya na Alex Tuzamura amaboko. Muyasheganye. Nimusekera Imana. Haleluya! Haleluya! Hano hariho abantu babiri gusa bashinzwe senti. Kabari abantu bose berekeyeyo. Namwe nimwikirize. Tuzamure ese cyubahiro. amen Muvuge ngo amin. amen Musubire ngo haleluya. Nawe utaravuga vuga ngo haleluya. Hari umuntu uri kundeba ndanezerewe ariko ntarusha avuga ngo haleluya. Yamaceceka gusa. Muvuge ngo haleluya. Nawe vuga biro. Tuzamure Yesu cyubahiro. yego Haleluya! Haleluya! Tusubire tuzamure Yesu cyubahiro. Ibyo rwiyereka vuze iyo abantu bari mu murongo umwe bazavuga ngo abahizi benshi bazabayobza ikirari azabayoza imbwi kurerekwa processes gute turi Bukavu kurerekwa ama etage n'ibindi byifuzo byo muri ubu buzima turi mu iri abantu bari kwerekwa ibintu bitandukanye n'udukundi n'ibiki turi ku murongo umwe mutaza kudukoresha accident tuzamure Yesu cyubahiro. Haleluya! Haleluya! Ndacuranga papa. Costa sumuzima banda banda banda
mwike hasi cyangwa mbakubita itatu, bakubita itatu, itanu se bahirindwi, ngaho kubita irindwi.
Mwike hasi. Kwesi. Mwike hasi. Haleluya zitandatu. Umuntu umwe imwe. Babaheze mikoro mutange haleluya. Yes. Hatarimo ibindi. Haleluya. Datangi ya nyuma, ya mbere ni ya nyuma. Haleluya. Ya mbere irabiyaje. Otalari manda ya sika. Duhimbaza Imana. Haleluya. Haleluya. Gwere. Toka wazalendo. Muzamu. Ndavuga ngo hareru mwebwe muvuge ngo ya. Tuzamure twese ibiganza. Tuzamure twese. Hareru. Ya. Muyivuze nabi. Ngatwagiye ga. Toka wazalendo. Hareru. Ya. Tuzamure twese. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sawa. Ema zivunje mu munota umwe. Izisigara. Hayira final gaido. Shabuka. Kita. Sevala nete tito Reka sana. ntange haleluya nicare. Siko kwiza gwere. Avuye mu ntara ni Tange murimo. haleluya zibe. Asigaye twicare. Tuzamure data ubwiza. Haleluya. Haleluya. Sama. Twongere tuzamure data ubwiza buke. Haleluya. Haleluya. Sama. Mureke tuzamure kamaboko tugira gucya. Data habwe icyubahiro. Mwica. Haleluya. Amen. Mwica. Yes. Mwike hasi. Mukanya ndangize kwigisha muhemera turekure. Kandi hari gahunda dukora kamera zose zafunze. Uko bimeze mukanya kari imbere. Hari gahunda turi bukore kamera nta nimwe kamera yayibona. Telefone na zino kamera zose ziraba zamaze gutwara amateraniro turakora gahunda idafite kamera. Arakaririmbo ko muzindirimbo zo kwikaratasi. Karaye kanje mu nijoro. Koraho kuri sente numva. Haleluya. Iwe muntu w'Imana we. Dori isi iraducunda we. Iraduhenda henda. Kugira ngo utazayivemo we. Ewe muntu w'Imana we. Dori isi iraducunda we. Iraduhenda henda. Iraduhenda henda. Utazayivamo we. Tike heva. Yesu yasize ubwiza mu ijuru. Igitabo cyari gishushe.
uwonishewe yazizaye agera kubohora Yesu yasize ubwiza mu ijuru ye igitaramo cyari gishushye abamarayika bacuranga yewe indirimbo nziza z'agahozo bamanuka munsi y'imivumo bamucuranga imisumari we uwonishe yaziraga yewe Yesu yasize ubwiza mu ijuru igitaramo cyari gishushe abamarayika bacuranga indirimbo nziza z'agahozo amanuka munsi y'imivumo yemewe bamucuranga imisumari uwonishe we yaziraga ariwe kubohora Haleluya Bwana sifiwe tukuzwe